Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lero limene timakhala tikambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku, kani nkhani za ndale, nkhani za mpira, nkhani za mmene chuma chikuyendera mdziko muno, nkhani zokhudzana ndi nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno. Dzina langa ndi Deo Sandra Mdulandeni Machawiri. Lero lino sindili ndekha, ndinayenso mzanga wa nthawi zonse, Chawezi Banda. Tikulandireni, Bambo Banda, mpulogalamu yathu yalero yakandimverere. Ndathokoza kwambiri, Deus. Mosafuna kuchulutsa kagandiwa, paja timanena kuti phokoso lochepa koma nkhani zambiri. Mkatikati mwa sabatamu, makamaka kumathero kwa sabata yatha, kwatuluka ripoti limene bungwe lochita zakafukufuku mdziko muno la Afrobarometer linatulutsa, limene likufotokoza mwazina nkhani zosiyanasiyana za mmene dziko lino likuyendera, komanso nkhani za ndale mmene likuyendera, komanso kuti titati tivote lero, ndikuti a DPP, mmene ripoti imachitidwa, atati tivote nthawi imeneyoyo, ndikuti a DPP basi kunali tithu wamboma. Ena kulankhula zosiyanasiyana. Lero lino tikhazikapo kuzukuta nkhani ziwiri zitatu. Chawezi, mwina mwachangu kwambiri, ripoti la Afrobarometer lokhuza kafukufuku amene anachita likuti bwanji? Ndizoona, Deus. Makosana amenewa a Afrobarometer amachita ndithu kafukufuku m'mayiko osiyanasiyana muno mu Africa. Ali ndi ntchito ndithu imene iwo amagwira pofuna kuonesetsa kuti akuti nzika za mayiko amene iwo amakachitako kafukufukuyo adzizipasa mwayi olankhulapo pa nkhani yakayendetsedwe kaboma, nkhani yokhudza ufulu, nkhani yokhudza ulamuliro wabwino, good governance, komanso nkhani yokhudza zina ndi zina mmene zinthu zikuyendera m'mayiko amene iwo amapitako. Ndiye kwathu kuno ku Malawi, ripoti imeneyi adayichita ndithu akuti mwezi wa August chaka chomwe chino cha 2024, motsogozedwa ndi nthambi ina yakafukufuku ku University of Malawi, amaiti Center for Social Research. Research, yes. Yes, imene ndithu ku Chancellor College. Research, ah, yes. Imene akuti Center for Social Research. Adatsogozedwa ndi makosana amenewo. Ndiye ripoti yawo atachita kafukufuku ameneyo ikukambamo zinthu zambiri, Deus. Zina mwa izo ndi nkhani zokhudza kayendetsedwe kaboma kapena kuti Governance. kodi dziko, governance, kuti zikuyenda motani. Pali nthawi ina, Deus, tidakambapo kuti tingosanthula ripoti yosidasanthule, komano tikamasanthula pano tiyapatseko anthu mwayi kuti amvetsetse kuti kodi tikamati governance chiyani. Tsiku lina, Deus, ndidayeserapo kukambapo kuti governance, ukapena kuti good governance, imakambapo zinthu zingapo. One, political governance, kuti kodi kumbali ya ndale Ndale zikuyenda bwanji? Zikuyenda bwanji mdzikomo? Chachiwiri, economic governance, nkhani ya chuma mdzikomo zikuyenda motani? Social governance zikuyenda bwanji? Kodi anthu Miyoyo akuloledwa yawo ya tsiku ndi miyoyo tsiku yawo ikuyenda ikukhala motani? bwanji, eh? Zikhalidwe zikuyenda motani? Ali ndi ufulu wopembedza amene afunira? Nanga zikhalidwe kaya ngati mmene alili ma cultural groupings, Mulhako wa Alhomwe, umthetho, gona pamuhanya, Chewa heritage, so that is also part of social governance. Ndiye kumadzakhalanso ina imene amazayitchula, amazayitika ndayo democratic governance, imene imazakambanso kuti kodi za anthu maufulu ali ndi ufulu ochita zimene akufuna, avale mmene akufunira, alankhule mosaopsezedwa, atolankhani akulemba bwinobwino, andale akupasidwa mwayi ochita kampeni m'malo monse, nkhani yokhudza democracy. So zonsezo, Deus, zili mkatikati mwa good governance. Ndiye atayang'ana mbali imeneyi ya governance, amanena kuwafunsa anthu kuti kodi inuyo mu ripoti imeneyi, research imene adachita Afrobarometer, kuwafunsa anthu kuti kodi mukaona dziko la Malawi kumbali ya governance ikuyenda bwanji? Ndi anthu ambiri akuti ayi, kukhala ngati dzikoli likulowera kuphompho. Ndiye nkhani Ndima- timene tikapeza. Ndimafuna kuti dziko lakuti likulowera kuphompho malingana ndi kafukufukuyo, akuti nchifukwa chani dziko likukhala ngati likuzondoka, likulowera kuphompho? Ehe, ndiyeno nchifukwa chake kandimverereni pamenepo, anthu adzitha kumvetsetsa kuti kodi kafukufukuyu ananchita mwa mtundu wanji. Ndifake muzaona kuti nkhani zonse zikukambidwa mdziko muno, ripoti itatuluka, anthu amalimbana. Even ku sukulu, Deus, ku university, akanena kuti iweyo tabwera uzatipase proposal, research proposal, ena amati project, zimene ma examiners kapena amene akuchita assess amayang'ana, amati afuna ayang'ane research methodology, ayang'ane kuti kodi iweyo ukapanga bwanji kafukufukuyu kuti upeze zotsatira zimene zili desired, zimene zili ndi scientific connotation. Amanena kuti ability to replicate or replicability, because one of the factors or one of the items or elements that are considered in a scientific research is the replicability of the research methodology. Ndikutanthauza kuti Program ine kanimverere ndiye zina mucholazo zoona kuti munthu pali munthu. Ndiyesese unena kuti akanena kuti iyi ndi research ya yoti tayichita mwa ukadaulo wa science, research iyo kuti ikhale ndi credibility, research ikhale ndi reliability, kuti anthu athe kuyikhulupirira, amanena kuti research iyo mukati mwayichita lero, anthu enanso mukhoza kuwatuma akayibwerenze ndendende mmene mwayitani mwayichitira, mukayichitanso ikatulutsenso zotsatira ngati ziti zimenezo. Ndi zimene amatchula amakamba issue yokhuza credibility plus reliability of research methodology scientifically. Ndifake muzaona kuti ambiri akumachita question kuti kodi methodology ya Afrobarometer idali yotani, sampling idali yotani. Koma ineyo Deus, chidwi changa sichili pa technicality kapena kuti detail ya technicality ya research. Ife tiye tingoona zimene Afrobarometer atiuza. Ndimafuna tikhazike pamenepo kuti mwina make Fatikati kwambiri tiyasokoneza anthu. Anthu ambiri ena akukana, iya, ife tikulikana. You understand? Chifukwa zakuti zakuti ndationa kuti iya, Nkhani ifeyo yonseyo. ifeyo nkhani zakhala poteto kukana. Nkhani yonse ripoti yatuluka Ikuti chani? Ikuti chani? Basi. Ma areas amene akuyenera kukonza ndi ati? Momwe titi ayi nthawi mwina kumatsutsa ripoti ili, tiye ndione ripoti ili kuti chani. So zina mwa zimene ripoti likunena kuti zakatangale mdziko muno zikupitirira kwambiri. Anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse akuona ngati boma siluchitapo kanthu kapena siluchita bwino pa mbali ya nkhondo limbana ndi katangale mdziko muno. Ripoti likutero. Ndizoona Deus, ripotilo likutero. Koma choyambirira, ripotili landisangalatsa pena pake, achita kunena kuti chilichonse chimene chili mu ripoti umumu ndi hypothesis. Akuti this is a report containing hypothetical outcomes. Ndifake muzaona kuti anthu mmene akuzionera zinthuzo, mukumvetsetsa? Pa ground. Sikuti zili choncho, koma akamafunsa akumaita kuyera mafunso akuti titapita kwa afunsa, tinagwiritsa ntchito ma interviews kumfunsa munthu pakamwa. Tinafunsa munthu, kodi inuyo, ndipo akumayika pa nkhani iyi, tidafunsa anthu kuti kodi mmene mukuonera chuma cha dziko lino mmene chikuyendera, mukuona kuti chikuyenda bwanji? Ndi anthu amayankha mmene iwo akuonera chumacho, ndi amayankha chimodzimodzi. Amafunsanso funso, kodi mmene mukuonera inuyo, mutati muvote tsiku la lero, mungavotere chipani chiti? Anthu ndi amayankha. Ndiye china chimene ofuna ndakumbutsani chonena kuti ripoti iyi yandisangalatsa, ichita kunena mtundu wa anthu umene amakafunsa. Anthu ake ndi ati? Akuti wani amene ndi ku sukulu komwe sadatani, sadapite, people with no formal education. Akuti anthu amene angakhale ku sukulu sadatani, sadapite. Ena amafunsa kumene a primary, a standard 3, a standard 4, a standard 7, ndi amene amayikapo mulomo pa nkhani za dziko ngati ziti. Ndi ena akuti adafunsanso a secondary, mwina a form 1, a form 2, a form 3, enanso achani, a form 4. Ena ripoti ikuti amene adawafunsa akuti ndi akuti ali ndi post secondary school education, amene adamaliza sukulu ya secondary, mwina Kupanganso adachitapo timaphunziro tina kakosi kuita kuti maphunziro tonjezera. tina. Ndi mtundu wa anthu umene adafunsa okwana 1200 dziko lonse la So Malawi. zikuoneka kuti anakhudza mitundu yonse ya anthu, ma levels onse a anthu Akutero. amene ali osaphunzira komanso amene Ali ophunzira. ali ophunzira. Ndithudi. Which is which we can say kuti maybe this was fair because mbali zonse anazifunsa. zinapereka maganizo awo. Yes. Now ndimanena kuti chimene mnafuna ndiyankhe nkhani yokhudza katangale, anthuwo chifukwa angakhale Transparency International popanga deal ndi katangale, Deus, amapanga deal kapena kuti amalimbana ndi perception, Perception, ya yes, munthu, mmene anthu akuzionera zinthuzo. Zikhoza kukhala kuti sizili choncho pa ground, koma anthu amadziona bwanji? Deus, 1 chimene chimathandizira kuti mupange form perception kapena kuti zinthu mukuziona bwanji ndi information kapena kuti uthenga umene muli nawo pa chinthu chimene chikukambidwacho. Kodi anthu ali ndi uthenga okwanira pa nkhani yakatangale ndi nkhondo yakatangale kwathu kuno ku Malawi? Atakhala kuti anthu ali ndi uthenga ngati umene ndifuna ndapatse lero, mwina kuona kwawo pa nkhondo yakatangale kukhoza kusintha. Ndi zimene ndifuna ndiyesere kupanga tsiku la lero, Deus. One, mwanena kuti anthu akambapo, anthu atatu okha mwa anthu 10 ndi amene akuona ngati nkhondo yakatangale kwathu kuno ikuyenda. Titembenuze, akuti anthu 7 Seven. mwa anthu 10 akuti kumalawi 70%. kuno nkhondo yakatangale sikutali. Palibe chomwe tikuchitapo. Palibe mene tikuchitapo. Koma chilipo chomwe tikuchitapo. Ndimafuna ndiakumbutse anthu, Deus, mm. kuti Tiyeni choyambirira tibwerere mbuyo pang'ono, tingowakumbutsa anthu kuti tikamati tikuyikapo mulomo pa zinthu zina, tizikhala kuti mulomo wathuwo tiupase information o tiupase uthenga tikamalankhula kuti ichi chikuchitika, ichi chikuchitika, ichi chikuchitika, nkhondo ibe ikulephereka. Ndimafuna nene chonchi choyambirira, Deus, kuMalawi kuno makhala mukuamva ACB akudandaula. Choyambirira, pakati pompa akudandaula ife, section 42 ya Corrupt Practices Act imati manga manja kuti tisanayambe kugwira ntchito yathu yolimbana ndi katangale, tipite Timafunsa kaye tikafunse clearance kaye the office of the DPP. Exactly, tipite kaye kwa Director of Public Prosecutions. Ife timaona ngati zimenezo zimatilepheretsa ntchito yathu. Ili boma la Kongeresi ndi anzawo abwera panoli adamva kulira kwa ACB: "Oh, mukudandaula section 42 ya Corrupt Practices Act imakumanga ndi manja poti muzikafunsa kaye mphamvu ku Director of Public Prosecutions kuti muyambe kufufuza anthu. Musadandaule, tipita ku Parliament, tikapanga move motion kuti section imeneyi mu CPA tiyichotsemo." Ndi adapita ndipo adayichotsa. Tsiku la lero ACB ikafuna kupanga prosecute, kuchita investigate, sipitanso kwa Director of Public Prosecutions. Mfundo yoyambirira imene anthu azidziwa, zina mwa zimene boma lawo likuchita pofuna kulimbana ndi katangale, nthawi yonseyi kudalibeko, ulendo uno section 42 ya Corrupt Practices Act adayichotsa. Chachiwiri, Deus, ndikambepo kuti musayiwale kalelo kudalibeko specialized court kapena kuti court lapaderadera lolimbana ndi katangale limene akulitchula kuti Financial and Economic Crimes Court. Cholinga cha court limeneli lili ndi majaji atatu under the High Court of Malawi kuti azingolimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Khoti limeneli lakhazikitsa ndi boma ili labwera panoli. Mbuyo mosemu 2020 kubwerera mbuyo kudalibe. Atamva zakuti ACB amadandaula kuti kumabwalo a milandu zimavuta chifukwa kumene kuja kupita milandu ya mbuzi, milandu ya mabanja, milandu yotemana, milandu yoberana ndalama, nanga mlandu wakatangale ulowa pati? Aboma apana kuti, "Iyayi, ACB, musadandaule, tikupangirani khoti lanulanu, tikupasani majaji okwana atatu, mudzingolimbana ndi katangale." Ndipereke chitsanzo chimodzi, Deus. Izi zidachitika ngati direct response pamene ACB amadandaula kuti milandu ya katangale ikuchedwa. Chitsanzo chimene Amalawi akhale nacho kuti katangale akutheka, angakhale kuti sitingathane naye yense pakamodzi, ndimafuna ndipereke chitsanzo china kuti akumbukire mlandu wa Dr Chilima malemu umene amawaganizira kuti amakhuzidwa ndi nkhani yokhuza za Zuneth Sattar, udakazengedwa ku khoti limeneli lapaderadera. Kufika tsiku la lero limene tikunena, angakhale imene aChilima amamwalira, mlandu umene udali utatha ku khoti imeneyi yapaderadera. Zonsezi chifukwa chokuti boma motsogozedwa ndi bambo Titus Mvalo, imene ili nduna ya boma pakali pano, anakhazikitsa khoti limeneli kuti milandu yakatangale iziyenda mwachangu. Mm. Deus, ndimafuna ndinene kuti kuphatikizapo kuyipasa ACB ndalama zokwana 6 to 7 billion chaka chilichonse, pofanizira ndi 2020 kubwerera mbuyo pamene ACB imangolandira 2 billion kapena 2.4 billion, pakali pano ACB staffing levels, ma investigators, ma prosecutors, ma lawyers, even ma allowance, fuel, stationary, ACB ali nazo. Katangale zikutheka. Koma chabe kunali chinthu china chimene wafana chitchule tsiku la lero, Deus. Ine izi ndizinene ndipo sindikubisalaso. Ine ndachezapo ndikugwira ntchito ku MBC, Deus. Ndidayambisa program ina timayitchula kuti Kuthana ndi Katangale. Munthu oyambirira amene ndinkafuna kuti achite preface kapena kuti ayike nkhope ya program poyipanga establish anali mayi Martha Chizuma. Ndidapita kukapanga interview ku ofesi kwawo ku City Center. Ndacheza nawo mu ofesi mwawo. Mayi Egrita Ndala, mneneri wa bungweli, ni mboni. Ndali konko ku ACB, ndacheza ndi mayi Martha Chizuma. Ndawafunsa kuti kodi zikuyenda bwanji? Adandiuza katangale zikutheka. Kwa nthawi yoyamba tapanga milandu yochuluka imene imatchedwa kuti grand corruption, katangale wamkulu kwambiri. Mitundu ya katangale ilipo itatu: grand, political komanso petty corruption. Uyu ripoti ikuanena apolisi kuti apolisi ndi akatangale kwambiri, that is petty corruption. Corruption wama 2000 wang'ono simamva pomwe amati petty cash, kutanthauza kuti ndi kandalama kakang'ono ka 40,000, ka 50,000. Muzikhala worried ndi political corruption komanso grand corruption. Mayi Chizuma adandiuza, "Chawezi, kwa nthawi yoyamba mu zaka zambiri panopa tasuntha milandu ikuluikulu yokhuza ndalama zikuluzikulu." Ndimafuna nditanthauze ichi, Deus, kunena kuti mayi Chizuma adandiyankha kunena kuti ifeyo chidwi chathu tifuna tilimbane ndi katangale wa nthawi ino, wa current. Izi, Deus, ndimafuna nene kuti anthu ambiri amanena, mmanena kuti boma la DPP limaba, limachita katangale kwambiri, bwanji anthu ake asali kundende? Ndimanena kuti mukanapeza mayi Chizuma, mukafunse funso limene likuti, kodi nchifukwa chani Achizuma samalimbana ndi akale akuba amboma la DPP, amangolimbana ndi apano? Ine ntafunsa Achizuma that particular day, Achizuma anandiyankha kuti kafukufuku watsopano akuonesa kuti tithane ndi katangale, tisamalimbane kaye ndi wambuyo, tizilimbana ndi wa nthawi imeneyo for purposes of deterrence, akuti pofuna kuletsa Kuletsa wena ena kuti kuti asabenso. Chabwino. Ndi timafuna ndilemekeze pamenepo, tipitiliza, Deus. Chabwino, tipitiliza, komanso tipitiliza makamaka pamene tikupita ku break. Ndikufuna mfotokoze ma efforts onse wakambawo kukhazikitsa kwa specialized courts Akupindula chani? Akupindula chani? Chifukwa chinatoa kuti tu sisi kuona kwa anthu sizikupanga be translate into anything. Ndalama zonse alandira ACB, koma katangaleyo akupitirirabe molingana ndi perception ya anthu. Chabwino. Tipumire, timwe kaye madzi, tibweranso ndi gawo lachiwiri la programu yathu ya lero ya Kandimverere. Tikulandireni gawo lachiwiri komanso lotsiriza la programu yathu ya lero ya Kandimverere. Tikuwunikira napo ripoti imene abungwe la Afrobarometer atulutsa lokhudza ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno, nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Nde gawo loyamba timawunikirapo za nkhondo limbana ndi katangale, imene ndi limodzi mwa nkhani zimene zatuluka kwambiri mu ripoti imeneyi. Nde ndimafunsa Chawezi kunena kuti you've mentioned za zoti AI funding ikubwera yambiri yayi ACB, Section 42. Section 42 ya Corrupt Practices Act inachotsedwa. Inachotsedwa. Iyayi, koma makuti komano so far palibe chilichonse chimwe chikumveka kunena kuti aya, mbuyo munkhasako zimamveka kuti akuti agwidwa, apita nawo ku court, akuti agwidwa, apita nawo ku court. Pano kwangoti zi. Tikamba, Deus. Tinganena kuti nkhondo limbana ndi katangale ikuyenda pamenepo? Deus, nkhondoyi, ndakamba kale kuti angakhale pa Transparency International Index, amati Corruption Perception Index, perception mmene anthu akuzionera, mmene kaonedwe ka zinthu, kaonekedwe ka zinthu. Zinthuzo zikhoza kukhala sizili choncho, komano mmene anthu akuzionera. Ndine ndifake ndikufotokoza izizi kupereka information, ma specifics, tsatane tsatane wa chindunji cha zinthu zimene boma lili kutani, likuchita. Ndimafuna ndikambepo, Deus, kunena kuti kodi inu mumadziwa kunena kuti ngati mu 2022, mmakumbukira Achakwera, ndikuwatchula ifo anapanga izizi ndiwo Achakwera, adapangisa imene imatchedwa kuti National Anti-Corruption Conference, idakachitikira ku Mount Sochi masiku 2. Mukuyikumbukira? Ine ndili pano, ndidachitako moderate panel discussion. Kudabweranso bambo ndani, Professor Lumumba aku Kenya, adakhalapo director wa anti-corruption yakuti yaku Kenya. Adabwera bambo Lumumba kusapereka keynote speech that particular day. Ine ndapanga moderate panel discussion. Padali professor wina wa ku Chancellor College, Professor Kayuni aku Chancellor College. Padali Justice Nyakaunda Kamanga. She was, yes. Daughter. Nyakaunda Kamanga, she was there. Padali dani huyu, bambo ndana bambo Jimmy Lupunga. Padali the SPC Michael Linzamba. Ine ndali moderator wache panel discussion imene. A president ali poteropo, Reserve Bank governor ali poteropo, akuluakulu aboma ali poteropo. Tidakambisana nkhani yakatangale kwathu kuno ku Malawi. Cholinga chimene a president adachitira initiative imene ija inali yokuti, chinali chakuti abwerese amene amatchedwa ma 12 pillars, kapena kuti nsanamira 12, 12 zimene zimapezeka mu National Anti-Corruption Strategy number 2 imene adachita ACB. Nsanamira zimenezi ndi ziti? Mwa zina, Deus, muli boma, public sector, muli private sector, muli ma CSOs, muli academia, muli the media, atolankhani, ama university, muli mafumu, muli azipembedzo, muli achinyamata ndi magulu ena. Nsanamira zimenezi, Deus, zilipo 12. Cholinga chimene a president adanena, ananena kuti kwathu kuno ku Malawi katangale tisasire munthu mmodzi. Nzosatheka kuti katangale tingathane naye patokha. Muione ripoti ya Afrobarometer ikunena kuti angakhale religious leaders, angakhale anthu amatchalichi, mukamba boka ya ma traditional leaders, mafumu, Mafumu. nawonso amachita chani? Katangale. Katangale. What it means is initiative imene adachitisa President Chakwera Mu 2022, pokhazikitsa National Anti-Corruption Conference kuti nsanamira zimene zikubwera pamodzi zikambirana, idali initiative yolondola, chifukwa chokuti katangale si wa munthu mmodzi. Angakhale ripoti ikuloza chala kuti apolisi ndi akatangale kwambiri, ndimamva chisoni mukamalimbana ndi apolisi, chifukwa chokuti ine zakatangale zinaziyamba kalekale. Ine apolisi Zakatangale utanthauza kuti naziyamba kuzitsata kalekale. Oho, ndimaona ngati Ndili ndi ma files and files. Ndimaona ngati mmazipanga kwambiri Iya, kuyambira ndinatauza kalekale. kuti ndaziyamba uziwerenga kalekale, Deus. Ndachezapo ndi bambo Rizine Mzikamanda, ali director general wa ACB in 2013, if not 2024. So mukamanena za petty corruption, political corruption, grand corruption, mukamati petty, ndi petty, ndi wang'ono. Yeah, koma zimapita pa petty. Ndi zoona, Kenaka zimakula kufika ku Deus. Grand. So It you is can't- very true. you can't run Ndi away zoona. from that, yes. Koma ndimalize, ndimanena kuti mmene a president adapangisa National Anti-Corruption Conference, chidali chiyambi chakuti dziko lonse Koma zikupitirira, zikupitirira. Ndi zimene ndikunenazo, kuti mumayembekezera kuti katangale mukamanena kuti katangale sakuyenda, chala chimaloza president, chala chimaloza president. Maiwala Is a head of state amene amapanga appoint Now, the director wa ACB. Ndiye ndikukufunsani kuti a president adakukhazikisirani National Anti-Corruption Conference, ndipo ndalama za msonkhano umenewo, 2 days imeneyo, kumaunsoja anthu anadya masoseji, anamwa mafanta. Munadya? Chabwino, ndidadya. Anandipasanso kena kache kamene ndidachitira, koma anandilipira nda ACB. Sinakandachita panel discussion, chinthu chidali ku department kwawo. Anandilipira kena kaka a ACB, koma kanali kochepa. Ndifuna ndipira akandilipire kena, ndikakumbukira kamene anandipasa. Ndimalize, Deus. Ndimanena kuti idali panel discussion yabwino, ifo tinakamba kufunika kwa khoti lapadera limene akhazikitsali, ndipo Justice Nyakaunda Kamanga adanena kuti khoti ili ndi lofunika, ifo amayimirira ku khoti, pamene Professor ndani awa, Kayuni, kuchokera ku University of Malawi, amayimira academia. Komanso that particular time padali mutu umene unkatitsogolera. Ndiye ndimanena kuti tikadati kuchokera 2022, pace komanso motion ni momentum imene a president adakhazikitsa yonena kuti zikamba zokambirana, plus itu ma pillars onsewa ama university, atolankhani, mukakamba za private sector, mukakamba public sector, mukakamba kaya za ma CSOs, mukakamba za mafumu, machalichi, onsewa adachita ma commitments amene adanena kuti akagwire ntchito ndipo ayambe kupereka ripoti ku ACB kuti kodi zinthu ziyenda motani pa nkhani yakatangale. Tsiku la lero chala sichikuyenera kuloza president, chiziloza nsanamira 12 zimenezi. Kodi inu mwapangapo chani pa nkhani yofuna kulimbana ndi katangale? Chabwino, ndakhazika kwambiri pa nkhani yakatangale. Mwina tipite ku nkhani ina imene ripoti lalankhulapo, nkhani yonena kuti nkhani za ndale. Akuti pa nthawi imene amachita kafukufukuyo, tikati tivote, anthu 43 mwa anthu 100 aliwonse akanavotera chipani cha DPP, ndipo anthu 29 okha mwa anthu 100 aliwonse akanavotera chipani cha MCP. Zikuti bwanji? Ndisadayankhe funso limene, Apapo Deus. ndi kuti DPP tu basi tiwamboma. Ndiyankha, Deus. Ndisadayankhe funso limene, pepa, ningobwerera mbuyo pang'ono, one minute. Udafunsa funso la direct kuti kupatula ma efforts onsewa, ndalama kwaonjezera ACB 7 billion, kuwapasa ACB ma investigators, kuchosa section 42, kodi pa ground ipa chikuchitika nchani? Ndiye ndimafuna ningowakumbutsa anthu kuti mukamanena kuti katangale kwathu kuno sitikulimbana naye, mukunama. Chabwino, sitikuti anthuwa anaba, chifukwa chokuti mabwalo a milandu sadawapeze kuti ndiolakwa. Koma kungowakumbutsa anthu, kodi amene kutatuluka mayina mu kesi ya Sata, amene adasuntha bambo Kezzie Msukwa pa nkhani yokhuza za malo ku Ministry of Lands si adali aChakwera, a president a dziko lino, kuna kuti, "Ayi, bambo Msukwa, ndinu nduna yanga, ndamva kuti pali nkhani iyi, iyi, iyi. Bwanji nkhani ikukambidwa musunthe kaye pa mpandopo?" Amene adasuntha bambo Lobin Lowe ngati nduna ya za malimidwe patakambidwa nkhani yogula feteleza ku butchery adali ndani? Si adali aChakwera? Bambo Lowe, pakumveka nkhani ya ku butchery, tasunthani kaye, nkhani iyi ikukambidwa." Amene adasuntha bambo Newton Kambala ngati nduna yawo aChakwera adali ndani, nkhani ikukambidwa kuti zamafuta? Si adali aChakwera omweyo? Ndikambe munthu wina amene adachosa bambo John Suzi Banda ngati chairperson wa Public Procurement and Disposal of Assets Authority adali ndani, pamene adatchulidwa mu Zuneth Papers? Si adali aChakwera omweyo? Amene adachosa a Inspector General George Kainja adatchulidwa kuti adalandira kena kake kuchokera kwa Sata adali ndani? Sadali aChakwera omweyo? Amene adachita suspend aChilima ngati vice president wawo asadamwalire kuti mwatchulidwa mu nkhani ya Sata ndi ndani? Si aChakwera omwewa? Ndiye ndipereke chitsanzo, Deus. Anthu mukamanena kuti katangale sakutheka, information mulibe, olo mumasankha kuiwala mwadala kuti zinthu zikusuntha. Ndimafuna ndinene chonchi, Deus. Tafanizirani nthawi ina mbuyomu kuli a Professor Mutharika ngati president, mu food ration case ya ku polisi, kesi imeneyo, bambo Mutharika mu akaunti mwawo mudapezeka 150 million Malawi kwacha, ndipo Adausi ali ku DPP ndi gulu lawo anabwera nkuvomera kuti ndizoonadi, 150 idapezeka mu akaunti ya Professor Mutharika. Yeah, Professor. Koma Mu akaunti ya chipani ya chipani imene signatory anali signatory a Mutharika. wake, osaina wake nda A Mutharika. Angati? Koma inali ya chipani. Ya chipani, koma osaina wake ndani? Sidapite kwa Mutharika. Iyayi, komano osaina wake ndani? Signatory anali a Mutharika. Nangano? Koma mdzina la chipani. How do you difference? Mukusiyanisa bwa? Osaina ndi Deus, akauntiyo ndi ya constituency, ndalamazo ndekuti amene akuzichita control ni ndani? Ndalamazo amapasa ndani? Iyayi, Chawezi, koma ngati akaunti dzina lake Chabwino. lili lina. Regardless, tiye tipitilize. Ndimafuna mfundo imene imanena Deus ndionena kuti Amalawi musamayiwale, president adachitapo act atamva kuti nduna zake zikukhuzidwa, vice president wake akutchulidwa, chairperson wa PPDA, inspector general adapanga act. Ndiye mukanene kuti corruption kwathu kuno sizikusuntha? Koma Tiye sorry Deus, tingofanizira, ndapereka chitsanzo chimodzi, 150 million, a DPP anavomereza ndikunena kuti tiyibwenza ndalamayo, tayibwenza. Ah, inabwezera. Chachiwiri, a ACB atafunafuna a Mutharika kuti tikufunani pa nkhani yofuna yokhuzana ndi kugulidwa kwa simenti, tikufunseni, a Mutharika akuti ayi, ndikudwala. Koyamba anayena ndikudwala, kachiwiri sindiyankhulapo, kachitatu ine sindikufuna kulankhulapo, kuthawa kuti afunsidwe ngati person of interest zimene ACB adanena. Ndiye ndikunena kuti ndipereke chitsanzo, Achakwera atatchulidwa kuti pali anthu ena akutchulani akuti pafunika kugulidwa mafuta, ife ngati ACB tikufunani inuyo ngati person of interest, Achakwera ngati head of state incumbent anena kuti ACB bwerani muzandifunsa. Ndiye ndikunena kuti mukamanena kuti mukufanizira katangale boma lakale ndi lapanopa, mukuchimwa. Koma Uthenga mulibe kapena mumasankha dala. Unanena Koma kale. zinthu zilipo zambiri Unanena kale. zimene zingaonetse kuti katangale tikulimbana naye. Unanena kale kuti bungwe la ACB likamapanga za katangale, limapanga za katangale walero. Yes. Mwina mwatchulanso za katangale wa mbuyo. Ineyo ndathokoza Deus. Tikhazike mukatangale walero. Ndathokoza Deus, wandikumbutsa. Inene ndimafuna nnene izizi mmaganizo manga, chinthu chimodzi chimene chidachititsa, mmaganizo anga, sindikulankhula wina aliyense, chimodzi chimene chidapangitsa kuti mayi Chizuma contract yawo asayichite renew chikhoza kukhala chifukwa chimenechi, Deus. Choti? Chonena kuti amangolimbana ndi katangale wapano kusiya wakale. Answer yanga nayi, Deus. Deus, ukamalimbana ndi katangale, katangale ukamalimbana ndi katangale, nkhondo yolimbana ndi katangale imakhala ndi political connotation. Imapereka uthenga wa ndale. Chimene tanthauza nachi, ukamati ulimbana ndi katangale, umalimbana ndi anthu andale. Anthu andaleyo ali mchipani. Ndizi kutanthauza chonchi, ndikupase chitsanzo. Tsiku limene adamanga Achilima, a UTM onse anali khumakhuma kumbali kunde kuti a DPP akusangalala, a MCP so akuta akusangalala, eya, akummanga ndani? Akummanga Chilima. That day capital, political capital ya UTM inapangidwa erode deeply. Tinene kuti inako mphamvu za chipani za ndale za UTM zidakokoloka chifukwa chokuti dziko linangoti Achilima ndachani? Akatangale. Now chimene tanazo nchonena kuti pamene Achizuma anasankha kumangolimbana ndi katangale wapano yekha, amapasa mpata a DPP azioneka ngati angelo. Ndiye kuti Koma akugumula, ndimalize Deus, akugumula political capital ya zipani zapano. Ndiye ndimafuna ndikufunseni, inuyo mungalole kuti Achizuma azingolimbana ndi inuyo, political capital yanu igumuke, anzanu muwapase leverage ngati kuti ndi angelo? Zimenezo ndizoona? Makamba za deterrent factor, Koma kunena kuti Deus, kuletsa ena kuti asachite ineyo Deus, amene akuchita panali. Ndidafika popereka advice pa program ino nena kuti kodi Achizuma sizingatheke mukhale ndi ratio? You can do a 3 to 1 or a 4 to 2, katangale wakale muwiri, katangale watsopano 4, mukulimbana zonse ziyendera chani? Ziziyendera limodzi. Mukuona ngati your political paymasters amene adakulembani ntchito imene muli nayo panoyi akusangalala kuti muzingolimbana ndi iwowo, akale muwasiye, a DPP aziona ngati angelo? Zimenezo ine ndachita kunena, Chabwino. sindiziwa ngati andazimva. Mwachangu kwambiri. Pomaliza Choice. zonsezi, Deus, mafuna ndinene kuti nkhani yakatangale, anthu akadekha ndikuunika katangale kumalawi kuno, zambiri zachitika. Khoti lilipo, ACB ayipasa ndalama, section 42 idachoka, zinthu The zikusuntha. foundation is there. Exactly. Komano mwinano action Yasala Ndimene. apeze ACB director Action okhazikika, zioneke. tione zinthu ziyenda modani. DPP iwina at 43%, MCP 29%, molingana mwacha kwambiri molingana ndi ripoti limeneli. Oh, madiba. Padakali pano anthu adakati avote nthawi imene ripoti kafukufuku amachitidwa, ndikuti anthu 43 mwa 100 aliwonse akavotera chipani cha DPP, pamene 29 okha mwa 100 aliwonse bweza akuvotera chipani cha MCP. Yankho langa, Deus, ndimasakasanga ndinene kuti akuti report imene kapena kuti kafukufuku amene adachitika mu August, August 2024, chaka chomwe chino. Nthawi imene ija anthu adasanayambe kulembetsa, eti? Ndiye tikamakamba za amati pali Chingerezi amatchula kuti the elections wheel, akuti theyala la chisankho. Mu elections wheel muli dziko lonse mwasakasaka. Chidule Chidule. mwasakasaka. Muli tonse amene tili Amalawi. Koyambirira kunjaku muli tonse Amalawi. Mkati pang'ono uzapezamo registered voters. Mkati pang'ono uzapezamo turnout. Kenako mkati momaliza uzapezamo valid votes. Ndiyeno kafukufuku uyuyu amapanga deal ndi outer part ya the general population, Which is very important sometimes. Exactly. Now Because it gives you the true picture. Ndiye ndinena kuti langizo langa pakali pano, titseke program, nthawi yatha. Kafukufuku Otseka ndile. Chabwino, zikomo. Chabwino, nthawi ilipo, eh? Yeah. Chabwino, zikomo. Mukangane mukuthawa. Sindikuthawa. Ndimafuna ndinene kuti, Deus, nkhani ndiyakuti kafukufuku adachitika mu August 2024, ndipo akunena kuti akadati avote nthawi ya Augustiyo, anthu akadakhala 43 percent ofuna DPP, 29 ofuna Congress. Komabe pa 43 po samafikabe pa 50% plus 1, komanso 29 yonso simafika 50% plus 1. Muliso nkhani yokhuza ma alliances momwemo, tidzakambe siku lina. Koma langizo langa, Deus, ndilakuti Mwaithawa. Ndiyake kuti Titsirize. ndimalize kuti ndilole 30 seconds. Akuti a DPP ndi amene akadawina pa nthawi imeneyo, koma nthawi imeneyo tidali tisadalembetse. Koma Sorry, koma sorry. chasintha ndi chani from August to Deus, December? Ndinene Chingerezi cha chuma, amati effective demand. Akati effective demand, tikunena inu munthu amene akufuna komanso ali nkuthekera kogula chinthucho. Ndene mafuna ndinene kuti, Deus, tikamakamba za kuwina chisankho, tiyeni tikambirane nkhani ndi amene ali nchovotera. Nthawi imeneyo August anthu analibe zovotera. Tiyeni tilimbikitse anthu athu akalembetse. Lero tikukambirana pano, kwasala masiku ochepa, ngati lisali tsiku limodzi, kuti atseke kaundula olembetsa. A DPP asakomedwe, alimbikitse anthu awo akalembetse. Akongeresi ndi gulu lawo atolepo kanthu, akonze zolakwika nthawi idakalipo, kuti akhoza kukonza zinthu pofika 2025 mu September. I've liked that part. Zikomo kwambiri. Kuti zipani zandale zilandire ripoti limeneli malo mochita makani kuti iyayi, koma zidateka ayi, tiyeni tilimbikire kugwira ntchito kuti mwina tikhale ngati takokera mmene moto. Ndimene tatsizira programu yathu ya lero yakandimverere. Mmatentha muno. Ndaona bambo Chawezi kukuta thukuta, mmatentha muno. Kufikiranso lero wina moti bwereso programu ina yakandimverere. Dzina langa ndi Deus Sanda, mutingoti Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.